Ta trek mana ta. Misti rao sa kchangma ang si yo. Apa bo chaya misti chaya sana se.